Uroe nyoe nyang paleng bahya geutanyoe, oleh Jawa ka keumah jipeungaroh ureuëng Aceh yue jak dong rot jih. Ureuëng Aceh ka item ipajoh gaji bak Jawa, ilawan bansa droe. Ibantu Jawa peudong keuzaliman nyang ka ipeudong lagée nyoe. Nyan ureuëng nyan, ureuëng nyang ipeuduek lé Jawa ukeue yue hadak geutanyoe Aceh. Oleh sabab nyan uroe nyoe ubena ureuëng Aceh meurdehka nyang ka syahid, nyang mandum ipoh lé awak rot. Mulai Doktor Mochtar, Doktor Zubir, nyan trok keujadian paleng keuneulheueh nyoe. Nyang mandum ureuëng Aceh nyang ijak peulamiet droe keu Jawa, ijak poh bansa droe. Nyan saboh hai nyang ganjé lagée na, saboh hai nyang aéb lagée na, saboh hai nyang hana patut sagai nyang ka teujadi ateueh teuh. Tateupeue nyan kan? Nyang mandum kareuna ureuëng seumiké hana beutôi lé di nanggroe. Ureuëng Aceh mantong geupeumulia peumeurintah peunjajah Jawa. Nyang mandum kareuna peundidikan. Lagée gata nyoe mandum ka lheueh tateurimong. Nyang mandum kareuna ureuëng Aceh hana lé geuseumiké peukara keupeuntengan nasional, keupada keupeuntengan bansa Aceh, keupada keupeuntengan jeumaáh Aceh dalam donya. Nyang mandum bèk tapeurunoe. Meuka hai tapeurunoe ureuëng-ureuëng nyang ka sisat. Payah tapeurunoe ureuëng laén nyang gohlom sisat atawa nyang hana teupeue.